Ve Beslem'in en favori ürünlerinden biri Dapkam. Mutlaka her evde olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok memnuniyet aldığımız ürünlerden biridir ve en fazla kullanılan takviyesi diyebilirim. İçerisinde çörek otu barındırıyor. Bu ürünün bütün kronik hastalığı olan kişiler kullanabilirler rahatlıkla. Şeker, tansiyon gibi. Ne yapıyor? Bize vücudumuza enerji veriyor, bağışıklığımızı güçlendiriyor. Var olan hastalıklarımızın iyileşmesini sağlıyor. Yani Dapkam'la gerçekten günlük enerjinizi artırabilir ve hayat kalitenizi yükseltebilirsiniz.